Сӑмах хӗҫ-пӑшал евӗрех. Унпа ҫынна вӗлерме те, ҫӑлма та пулать. Калем ӑстисемшӗн ҫак каларӑш уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗпе пӗрле хаҫат-журналта, радио тата телекуравра ӗҫлекенсене, интернет-кӑларӑмсене хатӗрлекенсене, тӗрлӗ пресс-службӑра вӑй хуракансене пухса пурте пӗрле терроризма хирӗҫ вӗрентӳ семинарӗ ирттерчӗ. Район, республика шайӗнче тухса тӑракан массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӗрлӗ ведомствӑра тӑрӑшакан 70 ытла ҫын терроризмпа кӗрешмелли меслетсем ҫинчен хатӗрленӗ семинара хутшӑнчӗҫ. Ӑна ҫулсерен ирттереҫҫӗ, ҫапах та йӗркене пӑсакансем те пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ, цифра технологийӗсене хӑвӑрт алла илеҫҫӗ. Терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси пайташӗсем тӗрлӗ кӑларӑмсенче ытларах патриотлӑх, паттӑрлӑх темисемпе хатӗрленӗ материалсем курӑнмалла тенӗ. Экстремистсем нацистсем ҫинчен йӗркеленӗ трансляцисемшӗн, вӗсен паллисем пирки каласа кӑтартнӑшӑн саккун умӗнче ҫирӗп явап тыттарасси ҫинчен асӑрхаттарчӗҫ. Теракт тухнине пӗлсенех информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансен ӑна сарма васкамалла мар. Чи малтанах хыпар ӑҫтан, камран палӑртмалла, информаци чӑнлӑхне тӗрӗслемелле. Фейк, суя хыпар пӗлтерекен массӑллӑ информаци хатӗрӗсен малашнехи ӗҫӗ-хӗлӗ тумхахлӑ, вӗсене чарса лартма та пултараҫҫӗ. Социаллӑ сетьре тӗрлӗ киревсӗр комментарисем ҫыракансене те пуҫран шӑлмӗҫ. Журналистсемпе пресс-службӑра тӑрӑшакансене малашне те ҫынсем умӗнче яваплӑха туйса ӗҫлеме сӗнчӗҫ. Материалсем хатӗрленӗ чухне кашни сӑмаха виҫсе ҫырмаллине тепӗр хут аса илтерчӗҫ.